First Samuel 18. Yem ni bon kam na fiku seru senu bon mi subo de video mi. First Samuel 18. Etinge ko banga David ye Jonathan. Eteke Jonathan ma David ataiti eti. Asanga ye David. Anwana ni kpeme David. Iya ke udwa ete se mon son. Osu kidem David. Ete se mon ama adwa ko kap yem pa yem kari ki song David. Jonathan aso nam David odi onte sese ete mi adwa dem yo. Dagada fege kantem. Dagada kerbentem ma ete mi di kemeni nam finko. Nito kan nito ite fro we yumo wam kerim bolomi de ke mu ngene ko wam ngene ko mi etang di ko ki butfu ngene ko mi ada ye yufu mu boye ngene na atie mo ko wo mi da ga kem fan ku ya wo bi anga fi edi owo na mo da ga edi owo tang mo no wo edi owo recommend mo no wo edi owo nko yin wesno wa mo wo lo kana na gwa ma di owo ke di bodu fe la tai ti yang di bon kam no fi ku se do se no bon mi ya ga basi edi no fi owo wa ya basi atu afimbo ya basi asia wo ya basi ada wam ke di wa wonko eyo me intercessors edi wa we yum temi de obon ka mi mo go donko edi na me sanga bon ka mi bon ka mi no mo sanga e ko mo special prayer warriors mo we nyere special prophet mo wonko nyere bi de da yem mo kuso ke kpere di kesem mo yum every mbo mi ka me ke ni da ipon di mpo owo yum mo go ke bi mbo mi ko lo basi ka of audio on te ko wo ye yum go e yo ko bot adama ma ti yang bot if no e ma di owo no nye mfna ma so video mi ma bon ka no fi ya basi no fu wam kenyang Jesus ya basi no fu wam ma wo be different we very fun yen avos ne men ke video mi abasi on fi ko wam ke di ki song fu amen.